Eeeh ragazzi ma perchè cavolo vengono sempre inseguito da bomeni della natura Niente questa volta è il vero problema è lui cavolo è lui dodge Devo dodgiarlo Ve lo ricordate buff impostor il sequel che nessuno chiedeva è arrivata Aiuto mamma fa più paura però questo fa più paura Livello 1 vediamo che succede Ok xbox one connect posso giocare anche col controller Che bello Ma certo vai vai di controller Premi f per usare la torch meglio che non uso il controller E' permesso Uuuuh hamburger Gnam gnam Torna indietro Ti prego non uccidermi dodge ne possiamo parlare Cambia sempre il labirinto Vabbè ma per adesso mi ricorda molto prendi tutti i burger E secondo me questi burger sono i burger di dodge E non dovresti prenderli Perché se no lui ti prende Oh Cos'è sta roba c'è una scimmia Ciao scimmia come stai cosa vuoi da me Perché sei una scimmia strana sei parla pure aiuto Vai a quel paese Oh oh Cosa vuol dire eh Scimmietta Invece di parlare così Ma oltre al danno alla beffa Cioè devo stare attento a una scimmietta Orco cane Tu mi ucciderai? Cosa vuoi fare tu? Sei un anetto sei Sei un anetto all'angolo ti metto All'angolo Cosa vuoi tu? Uuuu Ma cos'è? Oh ma che ansia Sì ma è in ogni stanza la scimmietta Non mi lasciano Non capisco Non capisco Sì anch'io Ma santo cielo Levati Levati il dannato moccioso Posso far fuori sta scimmia? Posso fargli qualcosa? Non lo voglio neanche vedere il dodge C'è il dodge Levati stupida scimmia Levati Mi ha battuto Mi ha tirato un pugno Mi ha tirato un pugno Ok una vita me l'ha fatta sparire Mannaggia Spero Pazza Ti odio Sta scimmia mi continua a dire Che tipo Mi ammazzerà Stop Devo solo trovare l'uscita E i burger Burger è uscita Ok questa è una stanza con varie stanze Non voglio sfidarlo Voglio scappare Voglio scappare Voglio Zio santo Voglio solo uscire di qui Sì perché ci sei tu Per quello mi so Un altro burger Uno di due Uno di due Dai Arriviamo a due di due No io Ce l'ho dietro Ce l'ho dietro Levati È sempre in mezzo Porco cane È proprio dietro È proprio dietro È proprio dietro Non so manco Perché non prendi la scimmia Doge Prendi la scimmia Doge Vabbè questo adesso mi fa La wikipedia del doge Vi consiglio di impararvi l'inglese Perché le cose che dice la scimmia Fanno sbregare Kill the monkey Devo ucciderla Questa è la via Un altro panino Ah È la fine questa Sì Era Forse posso doggiare il dodge Doggiamo il dodge 3 2 1 Let's go Secondo panino Uh uh Bene Abbiamo vinto Stanza numero 2 Stupida scimmietta Stupida scimmietta Mi hanno detto che c'è un modo per ucciderla scimmio Cosa Fammi vedere Tu hai qualcosa qui Tu devi avere qualcosa Come faccio a far fuori sta scimmia No sei una scimmia Non lo so L'hai attirato L'hai attirato Non ho bisogno di te Stupida scimmia Ho già trovato i due hamburger L'ho già vinto sto gioco Adesso si va sempre più difficile Sono nella stanza paradossale Già qui Wow Perché non prendi la dannata scimmia Prendi la dannata scimmia Prendi la dannata scimmia Prendi Ah Prendi la dannata scimmia Prendi la dannata scimmia Sento Santo cielo Ma Tutte le porte Non portavano a Roma Oh no Non posso sca... Ma con che faccia Ma con che faccia Sta scimmia È il personaggio Più bello Del mondo dei videogiochi Se facesse qualcosa Almeno la distrazione Distrailo Chi guarda lo da felice E triste Un altro hamburger Un altro hamburger Ok Porco cane Oh no Sì però Sì però È ovunque Ho solo una dodge vita Ho solo una dodge vita L'ultimo hamburger è qui mi sa Oh Oh Stiamo andando avanti boys Stiamo andando avanti La stanza di lava Dei floris lava Cento per cento Io devo far fuori Sta scimmia Solo trovare un modo Perché sto parlando Come Ganto Silvestro C'ho il momento Ganto Silvestro Quando non riesci a prendere Titi C'è se... No D'oggi No Stai là Stai là Ecco Brava L'ho buggata L'ho buggata Non c'è più Ma Mamma mia Ma ste porte cambiano in continuazione Adesso Banana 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 Nel tuo cervello Banana Guarda C'è Ma zio Mannaggia Hai perso Riproviamo Iniziamo proprio così? Non sono interessato Alle tue banane Lui non è tuo amico L'ho capito L'ho capito È un rompicacchio Incredibile Questo gioco È rompi Ho trovato il modo Ora è la fine per te Ah Sì fa male Spezziamo la maledizione Spezziamo la maledizione Eccola Ah Tutti i dentini da latte Sì ho dovuto farti fuori Perché rompe Ma adesso non mi dire che la trovo in ogni stanza Non mi dire che la trovo in ogni stanza Sono un fantasma Pezz... Nooo Adesso è diventata un fantasma E mi seguirà ovunque la scimmietta parlante Posso usare questo per far fuori il dodge Silenzio Ho detto silenzio Ma stai buona Guarda Ma guardala Che si riposa sulla lava Lo sai che un corpo si decompone più veloce sulla terra che sull'acqua? Ah E sulla lava si decompone ancora più in fretta Tra un po' non rimarrà nulla di te Stupida scimmietta No no Non voglio Prendi una banana e zitta Mamma mia però Mi sta tormentando È in ogni stanza Mi segue Mi segue Non c'è religione Non si può Dov'è il dodge? Spararmi mi ha reso solo più forte Porca vacca ho trovato l'hamburger Devo andare lì Devo andare lì Ma devo doggiarlo Eh però Ok ora posso andare per di qua Posso andare a prendere il mio hamburger Burger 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 Mmm Mi piace Mi piace il burger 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 Ok Ho seminato anche il doggino Oh cacchio No L'abbiamo trovato la freccia Sapevo dove dovevo andare Ora sarà un casino Ritrovare il burger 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 Non devo morire proprio adesso Che mi sono liberato Della scimmia Una pistola pure Oh Guardatemi il collo Ma ancora viva? Peccato mamma mia Aspetta eh Entro qui dentro Ed esco qui E dovrei Ah Muori No era dietro Ma ne sa una più del diavolo No Adesso sei tornata No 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 Basta Tu e il tuo stupido amico Il cane e la scimmia L'accoppiata perfetta Per rompere i maronglassè Ah Ho ritrovato Lo strumento di silenziatore Due ne ho trovati Tre Quattro Cinque Chi No basta fare il gatto Non sei un gatto Non sei un gatto Ti ho detto Ah bene Oh santo cielo Per favore corri Va bene Corriamo Corriamo Oh no mi son chiuso No please No please Where I'm Wow Wow Aiuto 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 Shut up Spam Oh l'ho fatto arrabbiare L'ho fatto usando Lascia sul quadro Cattivo me Cattivo te Cattivone Mazzio Sto strambecco reale Mi sta incuneando sulle porte Mi sta Non lo voglio È un vero Sto Eh niente È un vero sharpshooter sto qua Che mi ammazza sempre Ecco il primo burger Questa volta ci è andata di lusso Dai se continuiamo così Levati Levati Non prendere i miei hamburger Sono solo miei Solo miei Only Miei Should up Là ho trovato Ho trovato dov'è la roba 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 Era qui il mio hamburger Mamma mia non c'è più Dodge Ti offro un sacrificio Ti offro un sacrificio Dodge Ti offro un sacrificio Prendi lui Prendi quel bambino E niente Dodge Guarda la calpestato Incurante Ah Muori Stupido Cane Ah Ok Ok Siamo ancora vivi Siamo ancora vivi Calpestatina Secondo round di calpestatina Ai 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 Ora non parli più Non so dove andare Tutto uguale Non c'è un senso Devi andare Devi andare a fortuna Devi andare Sì Ma che boiata di gioco Ma che razza di boiata di gioco è Ma levati là le balle Mangia banana tradimento Guardala Cioè all'inizio trovo le porte Poi non le trovo Poi le ritrovo Guardala Sì però Così no Non è più simpatico Guarda che Non mi lascia prendere le frecce Non mi lascia prendere Maffan bagno Mamma mia Mi troll È il massimo troll Questo livello è veramente impossibile È veramente impossibile Non so come fare per sopravvivere Tanto sei viva rompi le balle Sei morta rompi le balle È inutile È inutile farle Mi ha veramente Mi tormenta all'infinito E poi arriva lui Il dodge Il duce Sto per spaccare il gioco Sto per spaccare il gioco Sto per spaccare tutto Sto per diventare Buffett Gabby Sto per diventare Buffett Gabby Spaccare quella scimmia Spaccare il gioco E disinstallare Windows Non ce la faccio più Non ce la faccio più Non ne posso più Mi gira la testa Ho mal di testa No Non voglio Non voglio Guardalo Tormento È l'inferno Sto gioco È l'inferno Stupido cane Io adesso mi faccio uccidere Cioè se non trovo un hamburger Entro 10 secondi Io stacco sto gioco di melma Ragazzi questo era dodge Gioco di melma